La misère, les projets de développement initiés et parfois entamés sombrent dans l'abandon, les cas de décès sont légion, la ville tout simplement se meurt. Il urge donc d'exorciser le mauvais sort et garantir aux populations le mieux-être. Dans les différents marchés de Porto Novo, la divinité Legba est au cœur des cérémonies rituelles. Une cité dirigée par une majesté doit pouvoir garder quand même son autonomie. La paix doit y régner et tout ceci, depuis le temps jadis, est coordonné, subordonné quand même à certaines cérémonies rituelles. Na ini moisa bo moiho a utuni nola azanga gbegani tinae seda gani tinae ode gini tinae iye toninyo kiko toninyo okulido eto gwagbablo. Cette libation à Porto Novo est la deuxième du genre depuis 8 ans. De rouge écarlate vêtue, la divinité est gratifiée d'huile de palme, de farine, d'alcool, d'eau et de boissons sucrées. De Gassin au Grand Marché, en passant par Arwangbo dans le 3e arrondissement, l'offrande rituelle est agréée. Signe de la prospérité prochaine dans les lieux de vente, malgré les vieilles querelles qui sont parfois source de retenue, voire de menaces. Porto Novo appartient à personne et quand on parle du roi Kodozoumé, c'est le roi de Porto Novo. C'est sa cité. Il ne doit pas avoir d'interdit. Et d'ailleurs, c'est ce que nous avons voulu démontrer au monde entier. Parce qu'on avait reçu des menaces qu'on ne pourrait pas entrer dans le marché pour faire les rituels. Mais nous avons dit, nous irons pour voir ce qui va se passer. Paix et quiétude à Hogbonou. Tous les marchés seront sillonnés, les parcs automobiles également. Les grandes artères ne seront pas du reste, notamment la voie Interita Cotonou-Porto Novo, dont la portion sise à hauteur de Ganvilopo a déjà fait l'objet de libations pour pallier les risques d'accidents. Le mois prochain à Porto Novo va sans doute consacrer la grande cérémonie de purification. Porto Novo étant un et indivisible, la contribution de tous est attendue pour une capitale épanouie. Élections jumelées, présidentielles et législatives 2010 au Mozambique. Encore